Phre niphai isi Lahorijan Karbi Anglong Nagaland adui hoi along Karbi arong barim arong along Get Together amei kepaman pon. Pinpur me bangso arong phusar phisar ove kethom phli aphrang rong kachesengtang lapen langdam me Lahorijan Karbi arong kethetan ke la-an avelang. Nagaland akedai Manipur, Nagaland pen Karbi Anglong nangkelocheng nangkephocheng Karbi arong barim henlo. Pini bangso amei along meiphu Milon Teron pen mei chari ponsi alohi pachini apor enpo. Bangso amei along Karbi Rong Barim Committee Doctor Lipson Rongpi, Desoi Teron, dunmeiphi Belet Beypi, dunmeiphu Prodip Dera, chunbang Anand Terang, bidisar Sarmen Tisso, rat chunbang lapen birta pachethang abitung atum pen chenglok don 300 arong arat atum pen chetongdunsi mesen me-et pen mei pachun pon. Rong barim pu ke amen ta famous bomlo, mate amen ta rat atum along an li bomlo. Rong barim ke isi arong, labangso arong ke lake nahok kali, dak Nagaland border, Dimapur Dailak, Dhansiri. Laso rong barim akachet a border ke lake up to Dhansiri toklo, Dhansiri alangroi. Mane hapu ke sikaphek kalilo Nagaland. Lasi la Nagaland border along labangso arong lake non pen apu arong kali. Ilitum Nagaland border ari mate non dobom Dimapur lahai along kadokave rong 100 sese Karbi arong kangbu. Ilitum non 1961 a census along le langdam pusita non dobom labangso Tebok Terai laso along area Borlingri Chutulingri pen cheklong laso along ta pina an arong Terang arong, Terang arong taho, Hanse arong, Rongpi arong, Teron arong lason dopik. Seta lahai arong kangbu angbong pen isi arongsopi kethe muchot arongsopi kangbu labang ke arong amen kadokave seta ilitum hala 1961 census along le damlote kopi koson tong achiri ne ta long labi seta la non dobom jitu bagan along abang ke rong pho rong throk arong si dak kangbu choklo. Nani Rongphar arong dolo, nani Terang arong dolo, lasonsi dak rong kangbu do la bagan atum nangkeplung pen. Lasi bagan atum pen a problem abang ke nelitum abang ke don dak nelitum rong achokim labang ke alangtum chipupon nelitum bagan area pusita bagan abang ke pini arni ke amalik ave ladak ke. Dak ke thekjam rejam. Lason athaksi dak ke malik ave adim si thek an atum ajat akhai atum ta dak chongmu-etlo. Ba ajat akhai atum ta longri longpat ladak laso alongle along ke dokhol thailo. Bihari, Bengali, Nepali kadokave ta bang amethang methang arong dolo lason athaksi. Isi bihek na the, mane the-o-ede nasa Karbi arong ta isi dopo. Lasi anta isi border po, ka mane ilitum Karbi akhai ke neta guardian lo po. Bang ili Karbi pen kali akhai aphan lapu hodai kok ong ta mo. Mo in future arni, Tebok Terai atum accord kachetok, athe arlo kedo ta North East along ke kadokave arlo kedo male accord chetok japlo lapuson kali, Tebok Terai state atum abang ke non anta accord amokha ta chetok si dopik lang. Lasi lahai apor ahut mo arnisi ke rong kehon abang ave, rup kehon abang ave, longri longpat kehon abang ave. Ave pulote, kaprek akhai aphansi ilitum labangso a guardianship abang hodai kok pulote ko-an secure ji. Athe alanglitum kecho kedo pen chenglok alanglitum a business, trade and commerce kadokave ta center ke alanglitum ke Dimapur, Dimapur asor aphan chikike te. Lasi longri longpat kangbo-i abang ke non pen kali seta ningkan ingkoi thomkep aphi ke kangbo-i ke 100% sure. Lasi laso along ke nelitum abang ke maduk alongle mane private alongle le kithi lapu ta kali. Sorkari alongle, sorkaman alongle le kithi lapu ta kali. Nelitum akachebohong tot abang ke lake bagan pen, Lahorijan abagan pen Nirmal Kumar abagan. Latum abang iphu iphi aphan nangplung pi-et pen latum nangplung pi-etlo to thik ase. Bagan solailo, ove hini thom chotikanglo lapen det Hanuman Tea Company aphan pilo, Hanuman Tea Company atum ta bank pen poisa ram thuplo, halahai atangka maha kachitun-e amat a bank akagos potro anta seize detlo, lapen det abang ke Omphu Ingtipi pen pele kheje alanglitum, Omphu Ingtipi amethang soyong kali apinan jitu Karlitang Robin Brahmo alanglitum pen chelangsi NGO isi amen pen alanglitum Kolkata along pen alanglitum isi namdet pusonsi kachepaklang dolo, voiphit ta laso akinam a document ta complete kali. Amat council asor ta mutation claim pino dak lo. Kopusi anke nelitum abang ke Karbi lo pulote Biswanath Karbi noi, Umrangso Karbi noi, ha Khetri lo ma Karbi noi, nahok Karbi seta Karbi tangte Karbi lo, nelitum ke kevan ma kevan lo border ke. Athe monit dorde lang dak. Nelitum ke 1%, 2% pu anta ave, dak ke nil apirthe si nelitum non kevang ke isi Karbi akhai aphan isi nongme kevan asonsi nelitum ta chemathalo. Lapen ke thang nelitum nani aggression lagi dam pu ta kali. Emethang adim si kacharjap, emethang adim si kachedo. Lasi methang alongri si nangchihumrilo, long ta longlo, alongri ta nelitum pini an abang ke ning ta thepiklo. Lapen Kadokave non dak pirthe langdam te administration pen chenglo, kadokave council ta do, office tame alanglitum tame nelitum aphan nangpadikdardun lason ke non puta nelitum theklongle. Lasi ako lapu henlo ke ante public pen, mane ilitum Karbi akhei pen council atum bang Hindi pen pu kadam se kadam mila ke chalna hai pu khela ke la lagi ante. Ilitum dihui di ke chengbi jar ta chini puson thaksi. Nanglitum ta vangvedet, nelitum aphan nang disturb tidet ta choklo, nelitum ta klembomlo athe. Arleng ithe pensi longle ithi nangja pu ke chokche mati ho. Aben nelitum kithi ta kali arnivangsi Facebook media, social media nelitum open. Nelitum nelitum alongle nangchihumri apen. Mane along ka request pen le, mane keng chardom pen le, mane nangke guide pen le nelitum lahai longri longpat keparai kirai komi pra Rongbarim pu ke keseng ta kali. 2020 aningkan, 21 aningkan ta nelitum keseng tang non abang ke halaso ting tang an tat, mane nangchonghupi-et la tebok terang keche kebe aso tu lasi non abang ke nelitum ta isi ning ipung ta do. Het pulote charjap sompo non abang ke. Kachingki majok pon ta avelo, faisla on the spot. Nelitum abang non abang lasi bang ta vangve ning arong bohong masi pu dambomlo, apen rat adomain along anta nelitum paklang tung ke nelitum border abang cheraikom nangpo apen lapu ke nelitum border ke nelitum Karbi akhei nelitum seal cheklo lapu ke non laso arong jongsi ahok hak don pharo pho ki success lo pulote lapu abang attention avelo. Meghalaya ason ro Block 1, Block 2 ba kahani ke sodak abang ke avelo, at least dolang, belek a-sector along abang dolang. Pu Nagaland pen borders ta laso part Lahorijan, Bokajan pen lapu part abang ke. Tangte labangso Rongbarim abang ke koso constituency along abangsi puri do nik? Non abang ke la constituency ke ladak overlapping. Ajahak ke non Pakapil pen lapu an abang la keche kebe aso atum lo, seta la Pakapil pen lapu hi apart abang ke Borjan along ta lutchok do. Apen ke amet chingthanpon Borjan atum angbong nangdoplutsi, Dhansiri an nangtoklok-si ako Lahorijan ta, Lahorijan abang ke ako Bokajan MAC under si do. Lasi laso along nelitum matha abang ke social political kadokave a-danger isi do. Nelitum Bokajan homosti Johnson ta mo last ke 10 seat open for all along dundui na kaphere do. Nelitum ke lasi lahai Borjan Sarupathar nelitum ha neli thurpaklo. Ha nithung rengthaman nahok pen ta do-et nelitum. An pen ta welcome lo je nelitum. Homosti mane aphan kithi jok ipo alam ong ve, pi sitame. Nelitum on to to bang akhei ningsi pu Bihar, UP, Bengal pen ningsi kevang ni pulote Dokmoka Karbi ta dak nangjui ni ma hem nihum nangchikim ni ma pa kamatha pensi nelitum ke klemlo. Klem na klembomlo, klem mepik. Nelitum a-expectation pen double akam si chundelo. Nelitum September, October open nelitum public domain along vanlo je la chiklo joni angbong rong pa success pulo 1 month angbong nelitum develop pik anlo. Road pan ma kati nei kati atlo, 300 ghor le kai nelitum household longle phelang to nelitum settle japlo dak. Lapen ke baki dolang abang pu pangke bonde te ha highway parai pangke